Ta kaskasta nga mabagbagim. Awanto pay maarikap. Ay, makawalis met lang taon, aya. Oh, papanam manen, papanam manen? Nakaangotka man ti araken, adda man ti nangtawag kaniamon nga aginumen. Ay, apo, apanmo man isarak-sarak dayta ngiwatmon ti araken? Dika la agtalna met. Agperwiska man iti balay, iti uray maysa aldaw lang. Ay na, apo baket. Ta sino man ti nangibaga kaniamon nga mapanak man aginumen, baket? Ay, nalakay. Uray awan ti mangibaga, dayta nga it-itsuraem, ammokon ti turongmo. Ay, apo, nakaangotka man ti arak ditan, igid-igiden. Ay na, apo baket. Apay, ania ti panagkitkitam kaniak? Ania lang ti panagkitkitam ditoy nga rupan, baket? Agrurupaak la unay nga araken. Ay, agtakaka pay lang. Kasdiay met nga talaga. Apo baket. Mapankami agpakugit. Pakugit? Ay, apo. Nagal-alam man dayta nga rasonmon, lakay. Wen met. Ania koma ti ipakugitmo? Ata kaskasta? Ata kaskasta? Ata kaskasta nga mabagbagim? Ay, rason-rasonmo pay. Ania? Awanto pay ti maarikap. Ay na. Grabe ka met nga makauyaw, baket. Rason-rasonka man ka kugit-kugit. Ania koma ti pakugitmo? Ay, apo, dakdakkelto pay ti mabagbagi diay tarsier. Ay na, apo baket, nakauy-uyawka metten. Ay na, kinayatmonto met lang. Diay anakmo ti mapanko nga ipakugit. Ania? Ay na, apo. Taka man lang anain. Ay, na, apo. Ay, sus, apo. Nakailad man daytoy nga bigbigaten. Ay, na, apo nga laklakayan aya. Ti kuna nga agluto, adda man ta nga nakailaden. 18:30. Laglag. Ibaddekkonto pay ta ulom nga nakadata. 18:30. Ata wetweteng ti adda ti panunotmo, pati tagtaginepmo, nagwetwetengkan. Ania, masibak, manaktagka met ti turog, Mike. Pinagmedyo tagtagainepko. Tagtagainep. Sige. Inka ketdi agluto ti makan. Ina, apo. Wen. Manaktak na. Ni, apay lakay? Imburang-itmo metten dagiti kaserola ken kalderotan. Awanen, baket. Jay? Awanen. Ti? Awanen ti maisaang, baket. Naytayakon ti weteng, diay gatangko koma ti bagas. Ania? Pinakalang ko.